En este video veremos cuáles son los sonidos que producen las criaturas de Trevor Henderson. Sonidos muy aterradores que si los tenemos en cuenta así, podemos saber cuál es la criatura que se encuentra alrededor nuestro. Sin más que añadir, vayamos a saber cuál es el sonido perturbador que producen los monstruos de Trevor Henderson. Smile Room Host es una criatura la cual, supuestamente según lo que nos dice Trevor, es una de las víctimas de Smile Room. Según lo que Trevor dice, cuando una víctima de esta criatura logra sobrevivir, le echa una maldición poco a poco que lo convierte en un Smile Room que tiene una boca que va desde la parte de atrás de la nuca hasta la parte inferior de la cintura. El sonido que produce esta criatura se llama algo como una voz así. Starline Cinema es una criatura carnosa que vive en lo que parece ser alguna sala de cine abandonada, de ahí derivaría el nombre de la criatura. The Nervous House West, o huésped nervioso al español, es un titán enorme. Tiene dos ojos saltones. Según lo que Trevor dice, no es una criatura hostil, pero aún así una organización secreta lo ha podido capturar y no ha parecido mostrar signos de hostilidad cuando se le fue capturado. Good Boy es un espectro de un perro. Este es uno de los santos patrones más conocidos de Trevor Henderson, del cual más adelante si quieres voy a hablar. Bodyworm es una criatura enorme. Es similar al cuerpo de un gusano, de ahí deriva el nombre de la criatura. Esta anomalía emerge de la tierra únicamente para poder alimentarse. Justo cuando las fracciones de alimento que tiene se agotan, utiliza sus apéndices no solo para agarrar personas y destruir, también para poder atrapar su alimento. En este caso son varias aves, las cuales podemos ver que lo rodean en esta fotografía. Teke Teke es una variante hecha de Trevor, de la leyenda urbana Teke Teke, esa leyenda urbana japonesa de la que todos sabemos. En este caso, esta criatura es bastante similar, aunque de género masculino. En el siguiente audio podemos oír cómo la criatura ataca a una mujer. The Garbagger o el basurero es una de las criaturas más pacíficas en el mundo de Trevor. Tiene un cuerpo como si fuese de una criatura cuadrúpeda y tiene una máscara de color rojo que tiene un rostro humano. De Garbagger, según lo que dice Trevor, cuando se le deja basura podrida o alimentos en descomposición, a cambio deja regalos bastante increíbles que de seguro te van a agradar mucho, desde joyas hasta ropa e incluso pares de guantes, aunque estos no serán siempre los correctos. Turbelcam es una criatura humanoide
según lo que dicen muchos por ahí, este es pariente de Bonesworld y puede ser así, ya que este es una entidad semiesquelética. En esta imagen podemos ver cómo Durbalcam ha distorsionado la cámara, traducido al español como destructor de cámaras, es ahí donde derivó su nombre. Arles Creature, o conocido también como no hecho para nuestro mundo, es una entidad alienígena que parece no tener brazos, aunque posiblemente los tenga, solamente que en la imagen no sale. Según lo que dice Trevor, algún día él podrá encontrar el camino de vuelta a su casa, debido a que las leyes de la física aquí en nuestro mundo le están afectando y de manera muy negativa. Chicos, espero que este video les haya gustado. Nos vamos a ver en la próxima. Adiós y un saludo mega especial para todos. Chao.